one day ne what is it that made you realize ukuba icrime okanye ubomi obubobuphila abubobomi? Uyabona phela into endayifundayo empilweni ukwamkela into endihlala ndiyithetha ukwamkela ihlobo uThixo akudale ngalo emhlabeni ihlobo into eyandenza ndiphume kubuphara ebutsotseni kubela izinto ndavele ndamkela mna ndathi no man ndidalwe nguThixo and undidalele into yoba mandizophila impilo andiphe yona so mandingafuna enye impilo mandiqhube ngale mpilo uThixo andiphe ngayo so yiyo into endafumana amandla wokusuka eziyobisini ndokusuka ekumosheni into zabantu ndavele ndathi mazilime ezityeni ndlala nondlala mna ndizawuphila le mpilo uThixo ebendidalele yona ndabe kanti ndinqobile because siphela uxolo ndikhula kwikhaya elihlupheke kakhulu ikhaya ebelisaziwa elokishini ngolamba likho ikhaya ebelilamba ukudlulela sekhaya yayibo ndavele ndathi zirayithi ezinkobe zasekhaya ndawuzitya zinjalo kanti ndiwine inhliziyo kaThixo. Okay.